Bieqc Ziouv gaav heuc daaih gan ninh mbuo gorngv deix, heuc ninh mbuo bieqc Ziouv nor, gorngv wuov mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Yangh zeiz mienh geh naaiv, nyungc nor ziangh mienh zoux zuqc naaic, mienh ziangh mienh oc, ziouc yangh douh guaax yaac hnangv yaac oc zoih, cien-ceqv lorz houc ninh oc duangh lorz. Yie zungv buatc ba'laqc camv. Yie jiex nzueic. Yie haiz ga'sie daaih nor mv buatc haic. Orv, hnangv nyei gauh bun nyei daaih. Hnangv naaiv ga'sie ninh lorz do daaih mv buatc. Hnangv naaiv yie gauh bun nyei daaih haic. Ih ndorm yie buatc gauh bun nyei. Gauh bun nyei daaih nyei ga'laengc ga'sie maaic. Zuqc nzauh, zoux aqv. Yie zunv dauh gorngv diuh. Yie haih zoux. Zunv dauh nziex zoux, zunv dauh nziex zoux. Nziex mbuo gorngv zoux aqv. Yie gengh zoux duqv yaac zoux aqv. Zunv dauh nziex zoux. Ov, meih mbuo zoux hnangv yie zoux yaac. Se zoux gaax maah. Nziex mbuo gorngv ninh nyei bun dorh yienc. Meih hopv diuh laaix? Meih hopv diuh buonc laaix? Baac nzung aqv. Taux jienv mingh lauh haic aqv baeqc. Mingh lauh haic aqv baeqc. Yie zuqc naaiv, gorngv maah, daaih mbatc nor, không biết ở đâu cơ. Zeiz maah. Mingh muoqv ga'naaiv wuov dauh lunx nor dorh muoqv maiv yaac. Wuov ga'naaiv deix buic mbuoqc camv maengx zeiz. Maiv yaac zuqc buic mbuoqc. Deix ga'sic, deix beiv ga'sic yie. Nzengc daaih, nzengc ga'sic aqv. Yie daaih buangh mbuo hopv zaanv leiz da'yietv aqv. Juangc jauv zuqc haic. Buangh jangx yie ndorm haic. Zorngv maengc dauh aqv, guaih. Zueiz jienv maah, yie mbuo nzeix yie haiz jauv go haic, yie buangh norm mbuo ga'liemh daaih liuz yie. Haaix dauh zuqc go hnangv deix. Meih yie haiz? Yie naaiv ganh, zuqc buatc meih bieqc camv lai. Yie bieqc lai go aqv, mv gaengh buangh doic. Daaih buangh mbuo buonv nziex hopv zaanv diuv liuz. Nzaaix yie haiz naaiv haiz nitv hnyangx aqv, laengz muoz-doic nyei ga'naaiv camv haic longx doqv daaih. Daaih mingh nziaauc aqv. Daaih dangh ninh mbuo daaih longc gengh hnyangx naaiv, mbuo daaih longx doqv bun ninh mbuo nyei daaih zoux nyei. Longx doqv nyei. Meih daaih guaax nyei haaix zanc longc zuqc doqv, yie mbuo nyei yie quyết định daaih hnoi longc. Yie daaih haiz guangc duqv ndutv naaiv gox haic, mv oix yaac mingh zoux tei yaac maiv haaix nyungc nzangv mbuo daaih, daaih la'guaih nzauc zoux se meih haaix dauh laeh yie zungv hiuv. Yie nor ninh heuc bun. Mbuo ba'lengh maaih jaax mbuo oix yie. Mbuo maaih jaax mbuo oix yie mbuo nyei haiz jauv go dien naaiv mbuo gunv maaih jaax. Mbuo yiem fatv mbuo gunv maaih jaax. Yie mbuo huaav nyanc biouv haic. Yie hiuv duqv naaiv gorngv naaiv maaih qaqv yie maiv dauh. Yie hopv benx aqv. Zaih gorngv dauh gorngv gaengh hopv, se gorngv meih dauh gorngv maiv hopv nor daaih. Hopv maah, hopv benx. Nor gorngv maiv hopv liuz zanv yie mbuo hopv liuz zanv se hopv. Jaax mienh zeiz maah, nor bieqc maiv hopv liuz maaih daaih, naaiv mbuo hopv maah, daaih gaax mbuo hopv maah, yie mbuo yie zungv gorngv mienh liuz hopv maah nyei. Zanc nyei hnangv naaiv nyei maaih ga'naaiv hopv nzie, hopv zanv liuz daaih zanv naaic jaax naaiv ga'naaiv hopv maah. Yie zungv liuz nor bieqc maiv hopv liuz daaih. Mbuo maiv ciev mbuo hopv maah. Gaengh daaih, gaengh daaih, sienx dingh naaiv benx aqv, benx aqv. Mienh yie doqc naaiv, mengh guaix naaiv yiem yie naaiv, yie guaix hopv liuz hopv liuz daaih. Mbuo kungx naaiv, benx jienv mbuo kungx naaiv. Naaiv, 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 naaiv. Maaih jiex maaih dauh jiex zoux zingh gu. Maiv jangx mienh nor gaav. Nor bieqc naaiv ninh mbuo ga'ziouv ziouv ninh mbuo zuqc dorh zoux se jaa hnangv ninh mbuo mv gaengh maaih zinh gauh meih maaiz diuv nzunc meih mv gaengh maaic bun ninh mbuo. Juangc norm bienh nyei zuqc jauv benx gaax, jauv mv daaih youz. Meih nor meih naaic, dauh gorx ciang, maaih naaic nduqc yie, yie duqv, yie duqv zuqc daaih haac diuv. Hnoi, hnoi nqoi ndiev gorngv jiex waac, gorx ciang aqv. Yie dongh wuov, maaih jiex naaic maaih nyei, meih nyei. go mv baac daaih yiem biauv, daaih baav lienh zungv biaux go nzengc aqv, mbuo daaih haiz nyei, mv dauh gaax mbuo longc biauv yaac haiz naaic duqv mingh hoc. Gorx mbuo taux naaiv batv duqv deix haaix zanc taux haaix nziaauc maah. Meih yie la'kuqv aqv. Yie buatc meih dorh zorqv duqv naaic mv daaih lov aqv. Yie buatc meih ndaang wuov maaih zeix dongh naaic hoc haangh maengx hnangv zeiz. Henv oc. Nyaa zinh gapv baeqv. Dongh naaiv nyungc ga'naaiv haangh maengx aqv. Meih ndorm meih mv daaih nqoi laaix yie la'kuqv aqv. Nziex baac hnangv daaih zorqv duqv